Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gampông Mane, Kecamatan Mane, Pidie, Aceh merupakan gampông terluas dan penduduk terbanyak di Provinsi Aceh. Kenapa tidak? Gampông yang satu ini berpenduduk 4.700 jiwa atau 1.287 KK, terdiri dari 11 boh dusun, limong boh masjid, 14 boh meunasah. Masya Allah. Dede Arla bersama channel YouTube Jacit SKM melaporkan dari Gunong Mane. Gampông yang padat penduduk ini letaknya di sisi kiri kanan jalan negara sepanjang 15 kilometer, mulai Cot Kuala perbatasan Tangse hingga kilometer 77 Kompide Yonif Gampông Turucut. Gampông yang sangat luas dan padat penduduk ini sangatlah layak untuk dilakukan pemekarannya. Namun sudah puluhan tahun harapan warga sampai sekarang belum terwujud. Keuchik Gampông Mane M. Jamil Abdullah yang pernah geumat geuchik selama 24 thon masa Presiden Soeharto, nyoe ka bebe putôh asa dan kecewa. Menurut gobnyan, peue lom nyang haseb syarat, ungkap Keuchik Jamil dengan nada kecewa. Hal senada juga diungkapkan oleh Sekretaris Gampông Mane, Muhammad Nasir, S.Pd. Katanya, tanpa pemekaran gampông seluas ini, rasanya sulit untuk bisa bersaing dan bersanding dengan gampông lainnya yang telah duluan maju. Untuk itu, harapan kami kiranya segera terwujud, papar Sekdes Mane yang juga guru SMK Batee itu. Sebelumnya, kita sapa dulu ada yang mau lewat. Meunyoe ka hana BLT, ladang syikana PKH. Meunyoe ka hana BLT, BPNT mungken ka na. Meunyoe ka hana BLT, kadang cit droen ureueng kaya. Bèk seudeh até, bèk karu sabe, mungken cit nyoe kan hak gata. Oh. Perkara jumlah péng Gampông Mane memang hana cilet-cilet, mencapai 2,2 miliar lebih mulai tahun 2023. Masya Allah. Sang jeuet takheun Gampông Mane, gampông terbanyak péng gampông di nanggroe Aceh. Miseue meunyoe dubnan péng tajok bak gampông nyang niet penduduk, ka jeuet jak umrah gratis ban sigom gampông, ungkap Syarifuddin Kadi. Gampông Mane yang luasnya 49.250 hektar hingga perbatasan Aceh Barat. Bak teungoh gampông mengalir sebuah sungai besar, yaitu Krueng Inong, yang kini menjadi lokasi wahana arung jeram terindah di Kabupaten Pidie. Tidak hanya itu, sepanjang Krueng Inong juga tersimpan sumber daya alam ungkot rhen dan keuriling yang tak pernah habis sepanjang masa. Sudah tradisi, asai na kunjungan pejabat dan tokoh agama di Kecamatan Geumpang dan Mane, meunyoe hana tabi bukuah keuriling sang lagée gohlom sah tapeumulia jamé nyan, ungkap Abdul Majid Jambumi. Keunikan lainnya, aturan Gampông Mane sesuai kanun mukim han jeuet peulara kerbau, leumo dan kaméng meunyoe han ék jaga. Kalau mampu menjaga, silakan saja. Adat nyoe ureueng peulara padé nyan hana wajéb pageue, ureueng peulara keubeue nyan wajéb jaga. Nyang peulara padé hana wajéb pageue, nyang peulara keubeue nyan wajéb kurong. Lebih 59% warga Gampông Mane hidup di bawah garis kemiskinan, terutama mereka yang tinggal di pinggiran Gampông Mane. Hal ini disebabkan faktor SDM yang masih rendah, lapangan kerja masih terbatas dan luas area persawahan jauh berbanding terbalik dengan jumlah penduduk. Rata-rata warga Mane payah bloe breueh, ka lagée awak kota, ungkap Teungku Kamaruzaman ulée jurông Alue Landong. Nyang blang, walaupun blang jih cuma sekedar nyang hana luwah kan. Kebanyakan ureueng jak u keubon lah, peugah jih, atau jak seumuplah, tak gaé. Nyang lagée nyan lah jih. Blang ngon Mane, ngon ureueng jikira aju kan, payah tacok tikai-tikai sapo. Han sabe blang ngon ureueng, jadi le ureueng ngon blang. Gampông Mane memiliki 11 boh ulée jurông dan hana di gampông laén, yaitu Dusun Simpang Turue 380 jiwa, Dusun Alue Reulieng 495 jiwa, Dusun Mane Cot 663 jiwa, Dusun Mane Lhok 367 jiwa, Dusun Alue Kruet 260 jiwa, Dusun Kampong Barô 418 jiwa, Dusun Krueng Leumih 500 jiwa, Dusun Alue Breueh 388 jiwa, Dusun Alue Landong 401 jiwa, Dusun Panté Luwah 360 jiwa, dan Dusun Blang Jambumi 425 jiwa. Meskipun péng gampông tiep thon miliaran rupiah, tapi watée tapeugét proyek lam masyarakat hana meutateupat lé. Nyan ban ukuran luwah Gampông Mane, ungkap Muslim Amin, Ketua TPG Gampông Mane. Kami taingat péng nyang u desa Mane nyang sang Indonesia bisa. Tapi nyang taingat jalan nyoe ka saboh kabupaten gob. Hana sesuai jalan ngon péng. Gampông yang sangat luas serta geografis alam yang sangat sulit membuat TPG Mane tidak semudah membalik telapak tangan dalam menangani persoalan gampông. Peulom lam gampông kamoe na jalan desa ngon jalan keubon leubeh 40 kilometer. Ungkab M. Jamil Abdullah, keuchik nyang hana le aba tapi teuga peubuet-buet. Jumlah masjid lam Gampông Mane hana lam seujarah gampông laén di Aceh. Aneh tapi nyata, na limong boh masjid lam saboh gampông. Satu, Masjid Kuba Simpang Turuh, dua, Masjid Istiqlal Keudè Mane, Masjid Baitul Akram Alue Landong, empat, Masjid Baitul Magfirah Alue Breueh, lima, Masjid Irhammah Blang Jambo Mie. Meunyoe na gampông nyang hana masjid, jeuet cok ata Mane saboh, han ék takhém. Asal usul Kecamatan Mane merupakan hasil pemekaran dari Kecamatan Geumpang sekitar tahun 2001. Di Gampông Mane juga terdapat sebuah makam tokoh pejuang Gerakan Aceh Merdeka di Simpang Turuh, yaitu makam Pawang Rasyid alias Komandan Rasyid yang syahid pada masa konflik Aceh tahun 1995. Tidak hanya itu, di Gampông Mane juga terdapat saboh kuburan yang masih misterius di Blang Jambo Mie. Konon katanya, kuburan tersebut dianggap keramat oleh warga gampông Jalan Nasional untuk jak meukaôi. Lebih uniknya lagi, di Lhok Jok, 250 meter di pinggir jalan negara terdapat air terjun yang masih alami, cukup menakjubkan dan belum diketahui orang banyak. Masya Allah. Mata pencaharian warga Gampông Mane selain pedagang, tarék nok kayèe glé, pula kacang tanoh, kebun coklat, tanam padi sawah walaupun sawah air tadah hujan, dan na cit ureueng spesialis jak meujieue eungkôt rhén, eungkôt keureuling, yang merupakan eungkôt indatu keubah sejak jameun nenek moyang. Jinoe ka jeuet keu menu khas warga Mane di pedalaman Pidie. Lam glé Tuhan, Gampông Mane juga memiliki potensi alam yang luar biasa seperti kayèe alén, bran, meuranti, seumantok hingga ditemukan logam mulia di kawasan Geupo. Tapi sayangnya, kawasan Geupo tersebut kini ka bersengketa tapal batas dengan Gampông Turucut. Seharusnya potensi alam yang ada di sekitar kita harus menjadi rahmat, bukan sumber fitnah di antara warga, ungkap Teungku Adami Ulèe Jurong Alue Breueh. Untuk mengenang sejarah kepemimpinan Gampông Mane sejak Indonesia belum merdeka sampai sekarang, berikut liputannya. Keuchik Johan, 1941 sampai 1945. Keuchik Yusuf, 1945 sampai 1955. Keuchik Rasyid, 1956 sampai 1964. Keuchik Manyak, 1965 sampai 1968. Keuchik Abdullah Ahmad, 1969 sampai 1972. Keuchik Abdul Johan, 1973 sampai 1978. Keuchik M. Amin, 1979 sampai 1984. Keuchik Abdullah Johan, 1985 sampai 1991. Keuchik M. Jamil, 1992 sampai 2015. Keuchik Amri Taib, 2015 sampai 2021. Keuchik M. Jamil Abdullah, 2021 sampai dengan sekarang. Demikianlah sekilas info gampông terbanyak péng-péng gampông di Kabupaten Pidie. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe tu jauh lampôh keubon nyan tu. Péng butri nyan tu, péng manok kupi. Nyoe jeumbatan tan ibi-ibi sagai. Ureueng leubeh bak yong tu meurasa, ideh nurut bak sahabat droe. Peuet droe rot. Oh, peuet droe. Inoe saboh dusun lhèe boh meunasah. Lôn permintaan masyarakat meunyoe peue kheun meunyoe hana tapeugah pemekaran, masyarakat meusti ada bantuan-bantuan seumpé. Hana rot dah, hana ie. Hana ie buet. Hana ie, ie ujeuen. Meunyoe tapeuteuntèe blang ngon Mane, ngon ureueng jikira aju kan payah tacok tikai-tikai sapo. Han sabe blang ngon ureueng. Jadi le ureueng ngon blang. Jadi anu suruh dua pak kan, meunyoe pencaharian hari-hari meunyoe blang kamoe nyoe ubeut. Ha, bahkan ini sebahagian besar ureueng tupah. Ha, ban cerita je kan. Keu lagèe nyoe, Pak, kamoe nyang mengharapkan bak pemerintah pembangunan dan pemekaran kampung. Ai uroe nyan ka kamoe usul irigasi kah? Dari kompi kan irigasi awai nyan. Jadi ka meuhalang ngon kompi nyoe tanoh jih nyan. Jadi sehingga kan hanjeuet peugöt lé. Ka sumber ie dari pat laén hana, hanjeuet tacok. Hai meunyoe tajak meunyoe meujeuet, meunyoe tiga jak, bung paling tingkat 100 atau 200. Kamoe lawét nyoe makan ka pineung hana lawét nyoe dan. Ya. Di bagian-bagian di pineung-pineung nyan, phok-phok pineung ngon treuk. Ya. Hanya pineung meunyoe ka meupeuruek ngon treuk, na can bacut, ma na meupeuruek, ka keuh hana kamoe. Nyang na blang. Terutama mayoritas kan ureueng dasar inoe mandum na blang. Cuma nyang hana ureueng-ureueng damong kan. Itu lagèe lôn tu kan.